Daraga, ipinangaki sa Zone 4, Kamuning, Calabanga, Camarines Sur, aki ni Amadeo C. Amparo, asin Hilaria M. Karaan. Pagsaw, Calabanga, Camarines Sur, Daraga, ipinangaki ni Romeo B. Cantorne asin Fe o San Andres. Enot na tawag kay Jason A. Palado, 31 years old, ipinangaki sa Vinsons, Camarines Norte, soltero, nag-ierok sa F. Balse Street, Vinsons, Camarines Norte, aki ni Wilfredo R. Palado asin Jocelyn P. Asis. Buot na mag-agom kay Abigail Ann P. Sara, 37 years old, pinangaki sa Antipolo Rizal, Daraga, nag-ierok sa Zone 5, Barangay Paulbo, Calabanga, Camarines Sur, aki ni Abelardo P. Sara asin Yolanda D. Perez. Kung si isay man po ang may naaaraman na kaulangan sa mga itinawag na kakasalon, lugod magpaisip po sa satuya ning opisina. Tanganing makalikay kita sa anuman na porma ning pagkakasala. Siring man po mga minasunod na intensyones. Thanksgiving and petition mass for fast healing, recovery of Reverend Father Nelson D. Zabalya. Misa pasasalamat kang mga minasunod, Mrs. Edna Buela and family, Mrs. Maria Florida Yu, Mrs. Filipina Lauron, Mr. and Mrs. Arnel Diaz and family. Thanksgiving Mass and Petition Mass offered by Mr. and Mrs. Rolando Porteso, Sr. and family. Thanksgiving Mass kang mga minasunod, Mrs. Eda Capricho and family, Adele Oliva. Misa pasasalamat ni idinudulot ni Mrs. Felili. Thanksgiving Mass in honor of Divine Mercy offered by Mr. and Mrs. Bindoy Diaz and family. Misa pasasalamat idinudulot ni Mrs. Annie Montesilio and family. Thanksgiving Mass in honor of our Salvacion and Senyor San Isidro Labrador offered by Mr. and Mrs. Gloria Ulieta and family. Misa pasasalamat idinudulot ni Mrs. Melody Berano and family. Petition and Thanksgiving Mass idinudulot ni Mr. and Mrs. Ebarillion and family. Thanksgiving and Petition Mass idinudulot ni Mr. and Mrs. Efren Cortez. Misa pasasalamat kang mga minasunod, James Lardesabal and family, Mr. and Mrs. Nestor Tordilla and family, Mrs. Edna Nacareo and family. Petition and Thanksgiving Mass idinudulot ni Mr. and Mrs. Noel Celeste and family.
Thanksgiving and petition mass in honor of the solemnity of the most holy body and blood of Christ, and for all the souls in the purgatory offered by Mr. and Mrs. Leonardo Muruda and family. Intention Mass in honor of Divine Mercy and Our Lady of Mercy, and for the soul of Anita Mirna, offered by Mr. and Mrs. Leonardo Muruda and family. Misa para sa kapahingaloan ng kalag ni Leopoldo, idinudulot ni Mrs. Corazon Ubias and family. Sa kalag no Dominador, idinudulot ni Mr. Manuel Nidea. Kalag ni Marilyn, kalag ni Rosa, idinudulot kang Villamil family. Kalag ni Jessie, asin sa gabos na kalag sa purgatorio, idinudulot ni Mrs. Felili. Kalag ni Emmanuel Sr., idinudulot kang Sadya family. Misa Kumon, idinudulot ni Mr. and Mrs. Augusto Peñaredondo and family. Sa kalag ni Dominador, kalag ni Irene, idinudulot ni Beth de la Cruz and family. Sa kalag ni Dominador, kalag ni Raymar, idinudulot ni Marina Gamora and family. Kalag ni Miguela, kalag ni Domingo, asin kalag ni Romeo, idinudulot ni Mr. and Mrs. Henry Austria and family. Sa kalag ni Noli, asin kalag ni Milagros, idinudulot ni Mr. and Mrs. Marnie Panibe and family. Sa gabos na kalag sa purgatorio, idinudulot ni Mr. and Mrs. Jessica Barawel and family. Thanksgiving and petition mass in honor of the solemnity of the holy body and blood of Christ, and for the miraculous healing of Father Nelson, idinudulot ni Mrs. Alden and Maria Teresa Bunot. Birthday blessing asin para sa kapahingaloan kang kalag ni Anita Mirna, idinudulot ni Mary Rose and Mary Ann Moruda.
Medjos A. Sinugba family. Sa giraray, Diyos marhay na aga po sa indo mga tugang. Ngunyan ipinagseselebrar niya to ang solemnidad kan banal na hawak asin dugo ni Kristo. Sarong tinapay si Kristo sa Eukaristiya bilang tinapay nin buhay. Ngunya na Domingo, sa tuyang sineselebrar an katotoohan na ang tinapay asin arak sa sakramento iyo ang tunay na hawak asin dugo kan kagurangnan. Ipamibi niya to sa satuyang pagselebrar asin sa satuyang selebrasyon na an pag-ako niya to kay Kristo sa Eukaristiya, iyo an magdara sa to sa buhay na pano nin pagkamuot. Ang satuya pong celebrante mayor, iyo si Reverend Father June R. Oliva, Formator of the Holy Rosary Major Seminary and Judicial Vicar of the Archdiocese of Cáceres. Matindog po ang gabos sa pagbuon kan Santa Misa.
punyatuan sa tuyang selebrasyon. Sa ngaran ka nama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. ngunyan sa tuyang pinagsisilibrar, an solemnidad, kan banal na hawak, asin dugo, kan sa tuyang kagurangnan, o an Corpus Christi. Siring man ni ayon man punyatso sa tuyang selebrasyon, asin pamibi, para sa immediate recovery, kan sa tuyang pura paroko. Mga tugang akuntan sa tung mga kasalan, tanganing maninigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya hinahagad ko kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada an sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, na sa makangangalas na sakramento, nagwalat ka sa mo nin pagrumdom kan sa imong pasyon. Warasan namimibi kami,
Nasasiring na paggalang kan mga banal na misteryo, kan sa imong hawak asin dugo, padagos ming mamatean sa mo, ang bunga kan pagtubod sa imo. Ika na nabubuhay asin nagahade, kaiba kan Diyos Ama, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ipinapahayag kan babasahon na si Yahweh dai nagpapabaya sa mga Israelita sa paagi kan pagtao sa inda nin kakanon mantangyaon pa sinda sa disyerto. Hinanyugon po niyato an enot na pagbasa. Pagbasa sa libro ng Deuteronomio. Girumduma si gabos na dalan na pinalakawan sa imo kan kagurangnan na sa imong Diyos, 40 taon na sa disyerto, tanganing mapakumbaba ka. Mabalo ka asin maaraman kung ano anyaon sa imong puso. Kung utubon mo an sa iyong mga tugon o dae. Pinakumbaba ka, ginutom ka, pinakakan mana na dai mo aram. Ni aram kan sa imong mga magurang, tanganing ikapaaram sa imo, na bako sa tinapay sana nabubuhay ang tao kundi sa gabos na minaluwas sa nguso kan tao o kan kagurangnan. Mabubuhay ang tao, tibaad magdakulaan sa imong payo asin malingawan mo ang kagurangnan na sa imong Diyos na iyos sinagpaluwas sa imo, hali sa daga nin Ehipto, sa harong nin kauripunan. Sinagpalakaw sa imo sa disyerto, dakula asin makatakot, mahalas na marara asin maamamatak. Pahangruna na mayo ning tubig. Sinagpabulwak para sa imo ning tubig, hali sa gapong silise. Sinagpakakan sa imo nin mana sa disyerto, na aram kan sa indong mga magurang, tanganing pakumbabaon ka asin tanganing baluon, para warasan ka nin karahayan sa katapusan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Pag umawon an kagurangnan, Jerusalem. Pag umawon ang kagurangnan, Jerusalem. Magrukyaw ka sa Jerusalem, sa kagurangnan, mag-umaw ka sa Diyos mo, Sion, sa pinakusog niya ang mga trangkakan sa imong mga pintuan, bindisyonan niya an sa imong kaakian sa laog mo. Pag umawon ang kagurangnan, Jerusalem. An sa imong mga sagkudan, ginigibo niyang katuninungan, sa matimgas na trigo, binabasog ka. Sinusugo niya an sa iyang mensahe sa daga, asin makaskas na minadalagan an sa imong tataramon. Pag umawon ang kagurangnan, Jerusalem. Inuusip an sa iyang tataramon ki Jacob, an sa iyang mga kabutan asin mga pagbuot ki Israel. Dai niya ini ginigibo sa gabos na nasyon, an sa iyang patakaran dai niya pinapaisi sa iba. Alleluia. Pag umawon ang kagurangnan, Jerusalem. Ako ang buhay na tinapay nagikan sa langit, ulay kan kagurangnan. An minakakan kan tinapay na ini, mabubuhay sa God paman. Pag umawon ang kagurangnan, Jerusalem. Ang Diyos din pagkamuot asin katuninungan, yaon sa to bilang Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang pagbasa. Pagbasa sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. An ko pa bindisyonan o binindisyonan ta, bakong kapakipakinabang iyan sa dugo ni Kristo, ang tinapay na binabaak ta, bakong pagkapakipakinabang iyan sa hawak ni Kristo, huli ta saro sana ang tinapay, saro sana kitang hawak, kita nadakol, kita man gabos, makikisumaro, saro sanang tinapay.
tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pag An kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamarawayan sa imo kagurangnan. Ako ang tinapay nin buhay na huminilig halis sa langit. An magkakan kan tinapay na ini mabubuhay sagkod paman. Asin ang tinapay na sa kuyang itatao, iyuan sa kong laman para sa buhay kan kinaban. Nagparairiwal-iwal ang mga Hudiyo na ansabi, paano ka ini sa to ipapakakan an sa iyang laman? Kaya nagsabi si Jesus, Amen, amen, nagsasabi ako sa indo, kundi inindo ka kanon ang laman kan aki kan tawo asin inumon an sa iyang dugo, mayo kamong buhay sa saindo. Ang nagkakakan kan sa kong laman asin nag-iinom kan sa kong dugo, igwanin buhay na daing kasagkoran, asin bubuhayon ko siya sa huring aldaw. Tan sa kong laman tunay nakakanon, asin an sa kong dugo tunay na inumon. Ang nagkakakan kan sa kong laman asin nagiinom kan sa kong dugo, sako nagdadagos asin ako sa iya. Siring na ako sinugok kan buhay na ama, asin ako nabubuhay huli sa ama. Siring man, ang nagkakakan sako, siya mabubuhay huli sako. Ini ang tinapay na naghilig hali sa langit. Bakong siring kan kinakan kan mga magurang na nagadan, ang nagkakakan kan tinapay na ini, mabubuhay sagkod paman. Mga tugang marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Diyos maray na aga po sa indo gabos. Isay po sa indo digdian na kamati ng magutom. Gutom na po kamo? May kasabihan po kaya na you cannot preach on an empty stomach. Aram po nindo, kung gusto po nindong maswito, ang sarong ido, gutomon po nindo. Masunod dyan sa indo. Yun po yan mga tugang saro, kitang mga tao, ang buhay ta nag-iikot sana sa pagkakan. Diba? Napapansin po nindo yan, nag-iikot sana ang buhay ta sa pagkakan. Dahil kaipuhan talaga po niya to ang pagkakan. Anibangani po sa tuya, pag matapunin amay, iniisip ta tolos, ano daw ang pamahawan? Diba? Pagkapamahaw, maisip ka na naman, ano daw ang isnakan? Diba? Pag-snack ta lang po, maisip ka na naman, ano daw ang pangudtuhan? Asin pag mayo kang naiisip na pamahawan o pangudtuhan asin pamanggihan, kung minsan na high blood kita. Kaya nga ni may kasabihan na nakaka-high blood da sa mga tao, bako man talaga si mga kinakakan, kundi kung minsan, si mayo kang iniisip nakakanon.
Yan po kung minsan ang nagkakaproblema kita. Kaya nga ni po mga tugang, we work hard, nagtatrabaho kita nin tultor to feed our family para may maipakakan ka sa mga aki mo. Kaya nga ni po, saro po sa mga qualification, kan gusto mo nang magpamilya, si kaya mo nang buhayon, kaya mo nang pakakanon an sa indong mga pamilya. Takunday ka pa day mo pa kaya na magpakakan kan pamilya mo, di ka na muna mag-agom, idadamay po pasinda sa kagutuman, di ba? Iyo po yan, saro. Kaya mga sarong padre di pamilya, very important po na kaya mo nang buhayon, kaya mo nang pakakanon an sa imong pamilya. Kaya mga tugang kun minsan, ang pamilya nagkakaigwanin problema kun igwanin pagkagutom. Kaya nga ni sasabihin kaya, dawa ngaya dikit lang, dawa ngaya sararo, ay dawa ngaya bakong magayon, o kaya kun minsan dawa ngaya kulang, basta ngaya kita sararo, asin kayang magkakan, enough na yan para sa satuya. Dahil para sa tuyang mga tao, ang pagkakan, sarong parte kan sa tuyang buhay. Ang pagkakan, talagang parte siya. Kaya siguro po, hahaba-habaan kong homilya po nindo para mas maintindihan po nindo ang eksperyensya kan magutom, lalong-lalo na si mga dai pa nagpamahaw. Mga tugang, ang pagkakan, sabi ko kasubago, nagre-reveal man po ayan kan sa tuyang inaapod na social status o kaya kultura. Kaya nga ni pag nagduman ka sa sarong lugar, ano pan enot mong hinihiling? Maduman ka ngayon sa sarong lugar, halimbawa ngayon sa Bicol, anong ina-associate na po digdi sa Bicol? Bicol Express, si mga maharang, ginataan, asin iba pa. Asin siring man, ang pagkakan, parte po siya kan sa tuyang origin. Diba? Yan po ang sa tuyang origin. Kaya nga ni po pag mga mayayaman, pag sabi ko social status, pag halimbawa mayaman ka, ang kinakakan mo steak. Pero man pag medyo nasa middle class ka lang, burger steak lang. Pag halimbawa man ngaya, kung halimbawa ngaya matibay, medyo ngaya mataas-taas ang status mo sa buhay, makakan ka ngayanin, umainom ka ngayanin salted caramel. Pero pag talagang pobre ka, magdildil ka na lang ng asin. Kaya parte po yan kan sa tuyang pagkabuhay mga tugang o kaya parte kan sa tuyang kultura. Food is extremely important to all humanity asin sa tuya gabos. Dahil ang pagkakan, we enjoy the company. Diba? Kaya nga ni po baga pag nagkakan po kita, taano ta pag may piyestahan, may karakanan? Taano ta nag-i-invite ka? Because bakulang po kitang makakan, kundi we partake and then we share our food. Kaya di man po kita sabi nga ni Ken sa Bicol, magpinaslo. Na kung kaya mong magkakan, ikalang ang maparakakan. No. Sailing mo po mga tugang, kung ikalang nagparakakan ng masiram, as hindi ka lamang nakakanood na mag-share, nagiging maugma ka sa buhay. Dawa nakakan mo na ang pinakamasiram nakakanon sa kinaban, kundi ika nakanood na maghiras, di ka makanood na mag-share kan pagkakanaiyan, sa hiling ko, di ka magiging maugma sa buhay. Saro sa kaugmaan kan pagkakan, ang inaapod po niya itong communion, pagkasararo. Kaya tandaan po niya itong mga tugang, na ang pagkakan, iyo po yan ang inaapod po niya itong universal language. Ang mga tao, dawa di ka mo magkabisto, nagkakairintindihan pag abot sa pagkakan. Agree po kamo kayan, di ba? Magduman ka sa sarong nasyon, dawa di mo aram kung paano, ano ang apod kayan, sabihin mo lang na arog kayan, intindido po yan kayan. Maski po ang mga ido, nakaka-communicate sa tuya, sa paagikan pagkakan, di ba? Pag pinakakan mo yan, nagkakaigwa na siya nin, tiwala sa imo. Kaya, if someone asks you for dinner, it is not just about the food, but sometimes it is about the company. Diba? Pag inimbitaran ka, kakanman daw nga kita duman niya sa may Jollibee. Bakulang yan about duman sa Jollibee. Kundi buot sabihon, you are building relationship. Importante ka sa iya, kaya nga ni po, pinapakakan mo. Tinatawan mo nin value ang sarong tao. Kaya dahil pag di ka man lang ininbitaran, ano pa namamati po niya to, pag pamilya mo, nag-birthday, tapos di ka man lang inimbitaran, naghihinanakit kita. Taano? Bakulang po yan duman sa pagkakan, kundi duman sa relationship. Nalingawan na ngaya ako. O kaya man, iba ang inimbitaran, ouch. Halimbawa si crush mo,
ibaan inimbitaran for dinner o magkape-kape, ano ang namamati mo? Nagseselos ka. Tano, but sabihin, tinatawan mong importansya ang ibang tao. Kaya mga tugang, ini ang pagirumdum sa tuyan, ang pagkakanpalan mga tugang, bakulang na mabasog kita, alagad, it shows love ang pagkakan. Food is always been an act of love. Kaya nga ni po sa mga magurang digdi, kung minsan nagluluto kita because we care. Nagluluto kita sa tao na padangat po niya to. You can give yourself time to do it. Kaya nga ni po baga may kasabihan kita na ang pinakamasiram na pagkakan, bako man lang po sinahiling na nananamitan ta sa restaurant na sikat o kaya sa mga magagayo na restaurant, kundi the best food and pinakamasiram na nakakan po niya to, ang luto kan sa imong mga magurang. Ang luto kan sa imong mga magurang. Tano po? Tayan ang pinakamasiram. Dahil niluto mo po yan, nin may pagkamuot. Niluto nin may pagkamuot. Kaya I admire si mga lalaki po, si mga ama na nagluluto pangunyan, bako na lang gabus order. Dahil ini po nagpapahiling sa tuya kung paano niya to ipinapahiling ang pagkamuot. Kaya sabi ko nga ni, ang food, it is always an act of love. Kaya mahiling po nindo mga tugang, garo natura po yan kan sarong magurang. Na kung minsan, kakakanon mo na lang, itatao mo pa. Nakahiling na po kamo kayan, maski po nga ni sa mga hayop, araw po kayo na nangyayari. Na kung minsan, kakakanon na lang yan, halimbawa, ido, may mga papi po siya, may mga ugbon. Kung minsan, kakakanon na lang niya, dahil niya kakakanon, dahil itatao po niya duman sa iyang mga ugbon. Siring man po kayan mga tugang, sa iling po nindo, ang maray na magurang, kaya po niyang mahiling an sa iyang aki, na nagkakakan siya nin masiram, alagad si aki mo gutom-gutom? I don't think so. Sa iling po nindo, mabubusog po kamo kayan, kung ang aki mo, mayong kinakakan, ikapasiram-siram, sa iling ko po, daig po kayan. Kaya yuman po yun sa pagkabuhay po niya to mga tugang, kinakaipuan po niya to na isiras. Tandaan po niya to ang pagkakan, it is always an act of love. As iniyuman po yun mga tugang, ang nadangog po niya to sa tuyang nabasang ebanghelyo, na kung sain, sa sobrang pagkamuot kan mahal na Diyos, maski ang sa iyang bugtong na aki, ipinadara niya sa kinakban, bilang sa tuyang kakanon sa kalag. Yan mahal na Diyos, si Jesucristo, iyo po ang ipinadara po niya. Kung nadangog po niya ito digdi sa inot na babasahon, si mga tao nagrireklamo, ngaya mahal na Diyos, taano ngaya ta pinagpapabayaan mo ngaya kaming magutom digdi sa lugar na ini, sa Ehipto. Aram po niya ito ng Ehipto, iyo po yan ang disyertong lugar, na kung sain, kita po digdim, okay pa, mahiling mo, igwa pang mga tinanom. Madali lang po kitang magkakandigdi, lalong-lalo na pag-agriculture ang sarong lugar. Pero imagine po nindo, kung nahihiling po nindo gabuslig di disyerto, mayo nin pagkakan, mayo nin tubig. Paano ka ma-survive? Asin iyo po yan mga tugang na ang mahal na Diyos, naggibunin paagi para sa to. Asin iyo man po yan sa tuyang araw-aldaw na kaipuhan kan sa tuyang kalag. Ipinadara niya ang bugtong na aki sa Jesucristo bilang kakanon. Kaya sabi po niya, ako ang tinapay nin buhay, ang minakakansa ko, dai magugutom. Asin ang minainom kan sa tuyang dugo, dai mapapaha sagkod paman. Ano pa ang mga kapahaan po niya to sa buhay? Aside from physical food, kinakaipuan man po niya to ang inaapod na nourishment kan sa tuyang kalag. Kaya po baga pag nagsisimba po kita, ano ta nagsisimba kita? Sa iling po nindo, obligasyon lang niya to ini? Bako, kundi parte po ini kan pagpatalubo kan sa tuyang espiritual na pagkabuhay. Na kung kita bilang tao, minakakan araw-aldaw, kita man kinakaipuan man po niya to at least once a week, kinakaipuan man po niya to nin spiritual nourishment. Pagpatalubo kan sa tuyang kalag. Kaya pag nagsisimba po pala kita mga tugang, ano pa ang nakukuha po niya to? Di ba? Naka-experience na po kamo kayan? Tano man niya ta magparasimba ka? Ano man niya ang nakuha mo duman? Yung man ang ano? Ano man ang nakuha ta digdi pakatapos pagsimba? Dahil man kamo pinakakangaro ni Father, dahil man garo kamo pinapakakandigdi. Mayo man po kitang bayad. Mayo man po kamong nakuha. Sana kung nagtrabaho ka na lang, pwede man na nag-income ka kutana. Alagad taano tayaon kita digdi every Sunday. O kaniba po sa Indogaro, araw-aldaw.
Kaya tandaan po nindo, taan mga nagsisirimba po da, mga gurang pag-aroal daw, mga daily masses. Aram po nindo kasimbagan po kayan, dahil si mga aroal daw na nagsisimba, iyo ang pinapagurang. Iyo ang pinapagurang, iyo ang tinatawanin halawig na buhay. Taano po? Dahil si aroal daw po sinda, nag-aako keso Kristo, nag-aako ni nourishment, hali sa satuyang kagurangnan. Kaya iyo po ini mga tugang ang pagirundum sa tuya. Ano ang nakukuata every time that we receive Jesus in the Eucharist? Number 1, masabi po kita kaya na ini ang pagpapasalamat. Di ba? Bago kita magkakan, ano ang ginigibo po niya to usually? Ano ang ginigibo po niya to pag may pagkakan sa atubangan? Pinipicturan, syempre. Ipopost muna po yan sa Instagram na ako ngayon nagkakadigdi sa sarong lugar. Pero po mga tugang, usually, ano talagang ginigibo po niya to pag bago kita makakan? Nagpapasalamat. Nagpapasalamat. Dahil day po gabus na tao, igwanin pagkakan. Kaya dawa pa po yan mga tugang, kadikit sa nakan pagkakan sa lamesa po nindo, bakulang munang magpicture, kundi dapat magpasalamat ka. Kaya every time that we attend the Eucharist, it is an act of thanksgiving. Mapasalamat ka muna. Kagurangnan, salamat dahil at least nakasimba pa akong Domingo. Bako pa ako ang pinagmisahan. Di ba? Ano pa ang gusto po nindo? Kamu na ang pinagmimisahan o kamu muna ang magsimba? Kaya mas magawin po yun, pasalamat ka, dawa may mga kadipisilan kang inagian sa sarong simana, alagad na kapag simba ka kan Domingo, yaon ka digdi, nagpapagirumdum sa tuya yan, na magpasalamat kita sa kagurangnan. As in, bago niya to ako ng mahal na Diyos, say thank you. Panduwa, paano ta nagsisimba kita pag Domingo? Dahil naghahagad kita nin giya, guidance. Dahil sa sunod na simana na naman, another challenging week. Kada kung naman kita kan mga desisyon na kung minsan nasasakitan kita paano mag-decide. Kaya kinakaipuan po niya ito nin giya. Kaya nga ni pakatapos po baga kan Santa Misa, dawa mayo ka man nako aki Father, dawa si homily boring, dawa si homily po kung minsan makatungka, alagad, ano ta pagpakatapos kan Misa, garo na ka-relax ka. Nakapag-isip-isip ka nin marhay. Ya okay lang po yan, maski po sa Misa na nakakaturog ka mo, dawa sa homily na nakakaturog ka mo, okay lang po yan. Basta nagsimba ka, ang masakit po kung si Paddy sinakaturog habang nag-humiliya, di ba? Pero at least, natibangan ka, nagkaigwa ka nin linaw nin isip, nagiyahan ka kan sa imong direksyon sa buhay mo. Kaya every time that we receive Jesus in the Eucharist, it gives us guidance, giya. Kaya pag inapot po ka mo, ano man yung nakuha mo sa pagmisa, ano man yung nakuha mo kapag simba mo kay Father, at least nagiyahan ka. Nagiyahan ka, kantataramon kan mahal na Diyos, nagiyahan ka sa imong araw-aldaw na pagkabuhay. As in pantulo, ano man yan nakuha mo pag nagsisimba ka, it gives us strength. Kusog. Takon minsan kita mga tugang napapagal, di ba? Sa bilog na simana, pagal-pagal ka na sa trabaho, kadakol demand, kadakol expectation, kadakol kung minsan kan mga tinatrabaho mo na kung minsan pagal-pagal ka na, pagal ka na sa agom mo, nagparaisip ka na, no, arin bandaw ngayon mababalo ako, para ngayon mawara na ang problema ko sa buhay, pagal-pagal ka na sa kairibahan mo sa buhay, pagal-pagal ka na sa mga aki mo, na pinaklase mo na, tapos nag-agom na yaon pagiraray sa laog kan harong punin, do ikapagiraray ang nag-aasikaso, pagal-pagal ka na kung minsan. Kaya pag nagsimba ka po mga tugang, ini ang pagkakataon para giraray, at least matawan kita nin kusog, matawan nin kusog sa satuyang pagkabuhay. Asinan, panapat po mga tugang, pag kita po nagsasamba, it is an act of surrendering. Itinitiwala mo. Ano ang itinatawala mo? Si mga bagay na di mo kontrolado. Taan gabos na bagay mga tugang, di po niya to kontrolado. Si problema mo, itiwala mo sa mahal na Diyos. Si mga kadipisilan na inaagyan mo, itiwala mo sa mahal na Diyos. Si mga katakutan mo sa buhay, itiwala mo po yan sa mahal na Diyos. Kaya iyo po yan mga tugang, every time that we attend Mass, di po kita magsabi na, mayo kang nakuha. Di ka pwedeng magsabi na, nagsayang lang ako ng panahon. Di ka po pwedeng magsabi na, kutana, nag-ano na lang ako, nagnegosyo o kaya nagtrabaho na lang ako para nagka-income pa. Dahil ang pagsisimba, garo po yan pagkakan sa tuyang kalag. Na when we attend Mass, nakakanood kitang magpasalamat and ma-acknowledge si mga biyaya. Kung kita po nagsisimba, nagkakaigwa kita nin giya sa tuyang pagkabuhay. Kung kita nagsisimba, tinatawan kita nin kusog. Asin kung kita nagsisimba, iniman po ang pagkakataon para itiwala ta
ang mga kagabatan, ang mga problema, ang mga kadipisilan sa satuyang kagurangnan. Kaya ngunyan po na ipinagsisilibrar po niya to, ang solemnidad kan hawak asin dugo ni Kristo. Pinapagirumdum kita, ako unta si Kristo sa tuyang buhay. Dahil si Kristo, ang matao sa tuyan ni kusog, giya asin kita makakanood na magtiwala sa kagurangnan. Amen. Matindugpuan ka boss sa pagpahayag kan pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos sa mga makakamhan. makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo akong bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sang mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos sa mga makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibinin banwaan sa pagsilibrar kan kafiestahan kan banal na hawak asin dugo ni Kristo. Masarig kitang mag-atubang sa presensya kan Ama asin magdulot kan satong mga kamawotan. An sa tuyang isisimbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaaban, magtalubo sa pagpahalaga kan Eukaristiya, ang tinapay nin buhay, sa pagsilibrar kan Santa Misa na may tunay na pagkasabot, asin urog sa kaludukan, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na pinabasog kan hawak, asin dugo ni Kristo, magutob kan sa indang katungdan sa pagpaarog kan pagkamuot, katanusan asin katuninungan sa satong komunidad, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tangani ang mga naghelang, mag-ako sa Diyos ning ranga para sa nagluluyang hawak asin kaumayan para sa espiritong nalugadan, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Tanganing ang pag-ako kan banal na Eukaristiya, ang mga naghelang mapakusog sa pagpasan kan sa indang mga kasakitan, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, tinawan mo kami kan hawak asin dugo kan sa imong aki bilang kakanon asin inomon sa samong pagbaklay sa kinaban. Warasan na sa pakisumaron niya mo sa iya, magkasararo kami bilang mga miyembro kan sa imong hawak huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po.
Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sako asinan sa indong atang, maako man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan an atang sa samuyang mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, kay raking warasan sa imong simbahan, ang mga dulot nin pagkasararo asin katuninongan, na makangangalas na ipinahayag kan mga idinulot na atang, uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat, matano sa sin nakakaligtas na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, uli ki Kristo na samong kagurangnan. Siya ang totoo asin daing kasagkoran na padi, sa pagtugdas kan forma nin danay na sakripisyo. Enot na nagdulot sa imo kan sadiri, biktimang nakakaligtas, asin nagtugon sa mo na magdulot kaini sa pagrumdom sa iya. Pag kinakakanmian sa iyang laman, sakripisyo na idinulot para sa mo, kami pinapakusog. Pag iniinom mi ang dugo na pinabulos para sa mo, kami nauugasan. Kaya kaibakan mga angheles asin arkangheles, kaibakan mga trono sa sindominasyones, asin kaibakan gabos na langit no naukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 kagurangnan, Diyos nin mga at langit asin daga panukan sa imo kamurawayan usana sa kaitaasan paladanan minadigdig sang ngaran kan kagurangnan usana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan ikanang gadan banal, burabo ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaakini asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya maning kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinausa sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, tayni an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dani natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkamadan mo kagurang
Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na inakan Diyos, kaiba ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaibtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo.
Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan itinatao ko sa indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Uyaan kordero kan Dios, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayan.
Matindog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, gibuha kaming mabasog, giraray, kandaing sagkod na bunga kan sa imong pagkadiyos, na pinapaanino ngunyan sa pakisumaro kan mahal mong hawak asin dugo. Ika na nabubuhay asin nagahade, kay bakan Diyos Ama, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po kita sa nagkapirang announcement. So after the second mass po, magkakaigwa po kita ng PPC meeting. Si mga kandidata po kang Reyna Elena, last May 30, si Daipa po nakakakuha kan sa indang certificate, pakikuha na lang po tabi sa opisina. Nagkaigwa po kita ng family ministry activity last May 6, 2026, and igwa po kita ng 200 participants. Siringman, salamat po sa mga padagos na nagtatao kan sa indang mga atang. Victoria Camo, Salve Contreras, Andy Rodriguez, Nancy Arellano, Mary Ann Monreal, Claire Burse, Augusto Peña-Redondo, Efren Cortez, Elizabeth Mendoza, Maria Sara Igosgisa, Mayla Asitre, Mary Jean Lita, Rosalie Ballescas, Lordilita Salaw, Leo Muruda, Romeo Manalo, Victoria Asuncion, Felicidad Lee, Nisita Baguio, Emily Rodriguez, Eva Rillion, Flora Silvante, Marilu Malate, Roselit Agapay, Aida San Gabriel, Gina Sarte, Alden and Maria Teresa Bonot, Rodilita Muruda, Hope Tordilla, Salvi Bitbit, Marlene Sales, Elisa Abundo, Salvacion Brunsal, Lori Cortez, Rebecca Baguio, Salvacion Manacob, Maria Cortez, Juliana Porteso, Tess de la Peña, Gaspar Pilyogo, Santi Talagtag, Noel Mendoza, Leonardo Muruda, Josie Gabino, Maria Diti Sadja, Lau Ponce, Flor de Lisa David, Salvacion Panibe, Arlene Mendoza. Sa liwat, Diyos ang magbalos sa Indogabos. Siringman po, on behalf of the Divine Mercy Parish and our parish priest, Reverend Father Nelson Saballa, we would like to extend our gratitude to our celebrante mayor this morning, Father June R. Oliva. Thank you so much, Father. Matindog po ang gabos sa puring bendisyon. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, anama asinan aki, asinan Espiritu Santo, Amen. lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.